Aphrangsi suri suri akardom ne khei ne longri ne Karbi akhei aphan. Neli kipuji alamthe ke lalo, Karbi atum kithi soni do, kithi kungri, jang kungri puta do lapen ke isi ke la suicide pen kithi adi. Pini abang ke Rongparem asor, Dokmoka arlo, Dokmoka hithi arlo, Dokmoka town arlo kedo Rongparem asor pini la kithi kungri kalidet apotsi aron keklem le hedi. Non aron ke lapunat karkli kaphi tang-etlo. Komat ta neli paklang pon, non abang ke ladak kadokave akam tang-et pen kechojun pola chojun detlo te hedi Langparai pu halaso amonit aphan la huni pusi kipu, latum ke Karbi atum ke huni kanti pen kithi hedi. So huni kanti pen kithi atum aphan ke ako puthot itum arleng keme ason, monit keme kithi ason van nangji. Lasi non alanglitum ke huni pinanglo pusi pini labangso kam klem-et pen cho-jun-et te alanglitum hala langroi dolo holo pen jodi hu lake langroi lo, halaso alangroi si halatum parpo, daksi chicham pon asonlo, huni kanti ningni ning-ot chingthipo. Lapu pensi ke hala kithi amonit aphan ta ako puthot monit keme asonsi ako pon thulipo. Lason si ako ma-an ako neli angdeng nangpaklang thulipo. Kardom. Non ke karkli kaphi tang-et pen non ke kadokave arat atum ta an chopopo. An avan Chinglekrai Arnam pu aphan kanghong chot bole. An chodetlo te ansi la non Rongparem asor abang ke Langparai dampo, Langparai kapo, lang chinglupo lalo. De, nanglang nari bom na. Karbi atum lahelo huni kanti kechecham pute lahelo yo. Non lapu-an halaso adim nangchonpo, latum ke arvi ar-e hedi lason lalo. Non dak ke tokbipi le hedi, la masi lake dunlo. Sonsi arvi pen pu pupo, patai thong varpo, vang vang pupo. Lake, lasonlo. Lason helo. Pilong si bai.